Assalamualaikum, Annyeonghaseo. Kembali lagi dengan Selvi Fandisya TV. Kali ini aku mau reaction track video dari Annyeong, hello NCT 127, yaitu Earthquake. NCT 127 comebacknya yaitu NCT 2021 Your Dream ya. Jadi proyeknya ini itu berkaitan ada wifi NCT Dream, NCT 127 sama NCT 2020 yang itu ikutnya Seungchan sama Shotaro. Project-project yang keluar kayak NCT Dream, MV-nya, terus ada Wavy, terus NCT 2020 satu gitu. Jadi pokoknya banyak track video yang keluar. Nah kemarin itu track videonya yaitu NCT 127 Earthquake, judulnya Seperti apa. Karena kalian penasaran, kita langsung aja nonton ini. Check this out. Oke guys, langsung aja ya kita ini reaction nih. Ini Duyung lagi tidur nih. Tentang gempa bumi sih emang. Thanks ganteng banget ya. Yang nih. Oh, jadi teman-temannya RN judulnya ini. Was. Buat siota. Ini yang udah bangun tidur nih. Oh, ceritanya gempa bumi ya. Very background. Suaranya. Oh, rambutnya si Jung masih gulali ya. Aku kira udah berubah, ternyata belum. That's Johnny. Yes, keren banget. Ini Chani. Earthquake. Wow, NCT 2021 keren banget pokoknya. Itu tadi kita udah reaction yaitu NCT 127 Earthquake. Jadi judulnya itu gempa bumi. Keren banget. Jadi nggak sabar kita mau MV-nya nanti NCT 2021. Jadi itu kebayang tuh banyak banget, dari mulai NCT Dream, Wavy sama NCT 127 gabung jadi satu. Yang kemarin kayak project NCT Resonance, ini temanya nanti itu NCT 2021 Your Dreams. Wow, keren banget pokoknya. Stay tune, pokoknya jangan lupa pentingin terus MV-nya supaya kita bisa lihat kapan sih comebacknya nih NCT 2021. Yeay, thank you banget udah nonton reaction aku. Jangan lupa nonton reaction sebelumnya, pantengin YouTube aku Selvi Fandisya TV. Aku pamit, sampai ketemu di reaction selanjutnya dan annyeong.